daripada Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Kata dia, inna rijalan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanu yarawna ar-ru'ya ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kata Abdullah bin Umar bin Al-Khattab, anak Sidina Umar Al-Khattab, dia kata menjadi kebiasaan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka bermimpi pada zaman Nabi masih hidup. Dan abang kata mimpi ni benda biasa. Nabi pun mimpi, sahabat-sahabat Nabi pun mimpi, siapa-siapa pun mimpi. Cuma bezanya fayaqussunaha ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cuma bezanya sahabat-sahabat Nabi pada zaman Nabi masih ada, pada zaman Nabi masih hidup, bila sahabat-sahabat mimpi, mereka cerita ke Nabi. Menjadi kebiasaan di kalangan para sahabat Nabi, kalau sekiranya mereka mimpi, mereka pergi cari Nabi, mereka cerita. Mereka kata, ya Rasulullah, semalam saya mimpi macam ni, macam ni, macam ni. Fayaqulu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma sya Allah.